TPTT. Aujourd'hui, John nous a préparé un couples challenge. Et ce couples challenge, il sera spicy. Pena divors, tou kapav la, Vincent. Oh là là! Donc, moi je dis, on y va parce qu'on a quelques questions. C'est parti! Après, on a le challenge final. Ouh. Première question, elle est pour toi, Vincent. Oui. Quelle est ma série préférée? The Day of the Jackal. Trop facile, trop facile, trop facile. Trop facile. Ki louvraz ki mo pli pa kontan fer? La vaisselle. C'est vrai. Mais ça fait longtemps que tu fais pas. Ça fait longtemps que je ne fais pas. On a la chance d'avoir un lave-vaisselle. Voilà, pou ki nou pa divorse, nou aste enn lave-vaisselle, comme ça, c'est réglé. Me mem sa, mo pa kontan met zafer dan lave-vaisselle. C'est vrai, un petit peu abusé d'abord. Un petit peu. Vincent, on est ex aequo. Ex aequo. Qui va gagner là? J'ai envie de savoir. Oh là là, parce que le challenge est fou. Oh là là. Deuxième question pour toi. Oui. Quel est le plat que tu cuisines que je déteste? That's a tricky one. Mais tu aimes tout ce que je cuisine. Salade de poule extra bon. Tu n'aimes pas quand je fais salade de pâtes au thon et fromage. Non, je trouve ça triste, mais c'est pas forcément ça que je n'aime pas manger. Vincent ena gastrit et il est très à cheval. Alors, non, il est pas à cheval, il est extrémiste dans so bann manze ki pou manze kan gastrik la leve. Et donc, li pou, par exemple, manz enn dipin sek avek enn pwason griye ki sek. Mais c'est comme ça. Yeah, mo anvi mor, mo anvi mor. J'ai pas de point, j'ai pas de point. Attention. T'as perdu. Deuxième question pour toi. C'est très facile ça. Si mo ti enn larenn, mo lerwa. Oui. Mais si mo ti selibater, avek ki selebrite mo ti pou sorti? Emma Watson. Ça va changer. Ouais, c'est ça, c'est ça. Ça va changer. Sa touf seve la, sa to trouve? On est à 2-1. Donc 2 points pour moi, 1 point pour toi. Ouais, si je réponds ça bien, là, on sera re-ex aequo, là. Yes. Mais ce sera tricky parce que John a préparé les questions de cette émission, il faut le dire. Oui. Et cette question, déjà, elle me fait mal de la poser parce que la réponse, pou met mwa dan dife, sa, frère. Allez, on va voir si Vincent va avoir la réponse. Ah, j'ai peur. Ki dimoun dan to fami ki to panse ki mo pa siporte? That's fire, that's fire, John. Machiavélique. Non, actually. C'est toute ma famille? Non! Menti, je vous aime, je vous adore. Il a le point, il a pas le point. Si to pa siport li. Oui, allez, allez, ok, ok, ouais. Mais on est ex aequo, du coup. On est ex aequo, là. Avek ki influencer to'nn travay? Ok. Ki to panse mo kontan. Ok. Me ofet, mo pa siport li. Je vais dire un. Allez. Ok. Mais non, c'est pas un influenceur. Allez. J'ai pensé à ça. Mais oui, c'est, ouais, cette personne-là. Mo pa siport li. Mais qu'est-ce qui se passe? J'ai gagné. Est-ce que tu es prêt pour le gros challenge? J'ai hâte. Tou madam deteste sa, parski sa ve dir ki to bizin met linz sek la? Non, justement. Ah. Mo pou met twa sek, en d'autres mots. Alors, on va commencer. Qu'est-ce que c'est? Une petite décoration comme sapin de Noël. Ah! Ah, ça fait... Alors, il faut aussi savoir Ça fait rebond dans mon bas-ventre. Vincent déteste la douleur. Je déteste. Et tout ce qui le fait avoir de la douleur, il a un petit peu envie de me tuer. Attends, ça fait si mal. Ah, la langue, ouais. Mo pe plore. Mo teton inn vinn dwet. Vraiment, tu as mal? Mari dimal, atann. Ah! Ah, je sais comment te torturer maintenant, ça. Tu aimes un petit peu. Mo ti panse sa ti pou sensuel. Non, ça, c'est l'autre outil. Mais faut croire, outil spécifique. Mo pa sadomaso. Non, du tout. Mo pa kontan la douleur. Tu es Vincent. Mo kontan li tendre. D'accord. Voilà, c'était Sa zwe ki tortir dimoun la. C'était TPTT. On se retrouve la semaine prochaine pour un nouveau duo et un nouveau duel. Let's go! Sa, se Cheryl. Cheryl extra swaf. Me erezman ki ena Ju. Ju, se enn mark ki extra idratan. To kapav aret amenn rol, fini kot. Wi, se vre. Alor, se Pop TV, kan to sponsoriz enn nou bann lemision, to gagn enn ti pib 1 minit ki to kapav plase alafin de nou bann lemision. E to kapav servi sa pou met lor to bann platform kouma enn content. Contactez-nous sur le 5 253 09 39.